thwj ntaus yawg Vam Txos txiv tuag. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Zoo siab ntau nawb ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj tseem rov qab txais tau ib zaj me dab neeg ntawm no thiab. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog tias tau tshwm sim tsis tau ntev pes tsawg los thiab. Tshwm sim nyob rau xyoo 1987 ntawd thiab xwb ntag. Yog li no, tus yawg los yog tus txiv hlob nws muab xa tuaj mus rau kuv tham ntawm no ces nws txawm yog tus ntsib txoj kev tshwm sim ntawm no kiag ntag. Nws txawm yog peb yawg Vam Txos nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis ntawd. Nws muab xa tuaj mus rau kuv ua tub tham hais tias, nyob rau kwv yees thaum xyoo 1987 ntawd, peb lub zos txawm yog lub zos Phuv Lwv. Lub zos Phuv Lwv ntawm no nyob rau sab ciam teb Nyab Laj tsawm tsawv lawm, tiam sis kuj tseem nyob rau sab teb chaws Nplog thiab. Lub caij nyoog thaum ntawd peb cov Hmoob kuj yog hais tias cov nyob ruaj chaw los kuj nyob ruaj chaw, cov uas yog nyob tsis ruaj chaw los yeej tseem khiav khiav mus rau sab teb chaws Amelikas ntawd thiab. Yog li no, nyob li ntawm peb cuab yim neej, kuv txiv lawv kuj muaj thaj tsam li ntawm plaub tsib leeg kwv tij thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv txawm yog kuv txiv tus tub hlob kiag ntawm peb yim neej ntag. Kuv twb muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 24 25 lub xyoos lawm thiab. Yog li no, kuv kuj yog tias muaj li ob tug kwv thiab. Nyob li ntawm ob tug kwv kuj yog tias muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 17 18 lub xyoos, ho ib tug ces 20 21 lub xyoos ntawd thiab. Kuj yog tias twb muaj me tub me nyuam muaj poj niam thiab si lawm. Nyob li ntawm tus yau kawg nkaus uas muaj hnub nyoog 17 lub xyoo ntawd ces nyuam qhuav yuav poj niam kwv yees yuav luag tau ib lub xyoos ntawd thiab xwb. Peb kuj nyob rau peb lub zos ntawm no los mus tau ntev lawm, twb tau kwv yees thaj tsam li ntawm tsib lub xyoos lawm. Yog li no, kuj yog tias peb lub zos los yog sab teb chaws no mas muaj mob tsiaj tag kev nrho li. Yeej nyob nyob hnov lawv hais tias, o, lawv tua tau ib tug ntxhw. Lawv caum caum twb tau yuav nto hli mas tua tau ib tug ntxhw. Ho tej pab ces lawv kuj yog tias caum caum tua tau tej tus phaw nyuj qus mas phaj kub dab rhuv xwb. Ho nyob li ntawm tej pab lawv kuj mus mus caum, kuj yog tias lawv kuj tias, o, lawv tua tau tej tus tsov nplooj suab mas loj tshaj plaws los mus caum tsiaj los mus ncaj es lawv tua tau. Ho nyob li ntawm tej pab ces kuj tua ntau ntau yam tsiaj kawg nkaus. Peb sab teb chaws ntawm no kuj tseem muaj muaj tsiaj kawg nkaus li thiab. Yog li no, twb nyob nyob los mus tom qab ntawd twb tau kwv yees thaj tsam li ntawm ob lub xyoos, twb txog 1989 ntawd lawm thiab. Peb ob peb tug kwv tij nrog rau kuv txiv peb plaub leeg tsib leeg ntawd, mas no peb ho txawm tuaj mus yos hav zoov pob sab nraum peb lub zos los yog tias lub zos Phuv Lwv sab nraud. Lub roob puag sab nraud mas muaj ib tug niam dej, mas tus niam dej ntawd mas tsiaj los hauv tag kev nrho li na. Tus niam dej ntawd kuj yog ib tug niam dej uas tsis tshua loj pes tsawg li thiab. Kuj tsuas txaus li ib co tib neeg los yog peb cov tib neeg dhia tib plaws dhau plaws rau sab tid thiab xwb, twb tsis tsuj dej hauv li thiab. Yog li no, peb thiaj li txawm mus yos hav zoov nyob rau ntsug los yog tias xub ntawm no. Peb kuj tuaj mus yos hav zoov tau kwv yees thaj tsam li ntawm plaub hmos ntawd peb mam li tau rov qab los mus vaj mus tsev. Thaum peb mus pw tau plaub hmos nyob rau pem hav zoov ces kuj yog hais tias tua tau kauv npua teb li ob peb tug thiab kuj yog tias tua tsis tau xws li tej mos lwj lauj, mus rau nyuj qus lauj, ntxhw lauj, tej yam tsiaj loj ntawd thiab. kuj tua tau ob tug npua teb ho ib tug kauv thiab xwb ces peb txawm tau rov qab los mus tsev lawm. Lub caij thaum peb rov qab los mus tsev ntawd ces txawm yog lub caij uas yog peb plaub hlis ntuj ntawd, tab tom pib luaj teb zom pes zaws ntawd ntag. Peb twb los mus nyob luaj teb tau thaj tsam li ntawm 10 tawm hnub ntawd, muab tej nqaij npua teb ntawd noj noj twb noj tag lawm. Ces yog li no peb twb ua liaj ua teb cog peb tej nplej ntawd twb los mus tav thaj tsam li ntawm lub 8 hli ntuj ntawd. Ces npaj no ces peb rov qab muaj thaj tsam li ntawm plaub leeg, kuv thiab kuv txiv thiab. Nyob rau caij nyoog thaum ntawd mas kuv txiv nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 46 47 xyoo uas tab tom nyiam nyiam yos hav zoov li ntawd thiab. Kuv txiv kuj tsis yog ib tug neeg quav yeeb los yog tias quav tsuag toj siab thiab. Yog li no thiaj li yaum peb ob tug txiv hlob ob tug tub nrog peb mus thiab. Ob tug txiv hlob tus tub ntawd mas ib tug tseem hlob kuv ob lub xyoos thiab, ho ib tug ces kuj tab tom nrog nroos nrog kuv, wb kuj yog tias muaj poj niam me nyuam ib yam, hnub nyoog los kuj yog tias koj hlob kuv hli, kuv los kuj hlob koj hli thiab xwb ntag. Yog li no npaj no peb thiaj li tuaj mus yos hav zoov rau pog nraud qhov chaw qub. Ces nyob rau nram qab qhov peb caw pw nrad thaj tsam li ntawm 300 mev ntawd ces txawm muaj ib lub tiaj tsawb muaj kaus suab tooj lub, tej kaus suab toj siab, kaus suab zes qaib mas ntau tsav ntau yam nyob rau nrad. Ces yog li no peb thiaj li txawm rov qab tuaj mus pw rau peb lub qub chaw kiag puag nram qhov tiaj nram 300 mev nrad ces txawm tiaj tiaj ua lub hav iav txias txias tag kev nrho. Npua teb mas nyiam los mus da lub hawm iav nrad thiab los mus tshom kab cua nab noj tshaj plaws lub hawm iav nrad. Ces ntsug no peb thiaj li txawm tuaj mus ces peb thiaj li tuaj mus txog tuaj mus laij yos hav zoov tua nas tua noog thiab. Peb thiaj li tuaj mus tua nas tua noog ces tag kis ntawd kuv txawm ncig ncig mus txog rau pog nram lub hav iav nrad, ua li cas ib tug hneev txhw mas loj li loj xwb lauj, luaj nkaus ib lub khaub teeb ntag, cov khaub teeb uas loj loj ntawd ntag. Tsuj mas av loj lawj lawm tshiab khiv xwb, dej nyuam qhuav tseem nro nro thiab xwb ntag. Ces npaj no kuv thiaj li teb ncaj qha rov qab los mus txog ntua rau pem kuv txiv thiab peb ob tug hlob tus tub ntawd. Ces peb thiaj li sib tham hais tias ib tug ntxhw nyuam qhuav tsuj dhau plaws, dej nyuam qhuav nro nro rau nrad lawm xwb. Tej zaum nws hnov peb pa taws me ntsis me ntsis ces nws ceeb peb lawm nws khiav lawm. Kuv txiv thiaj li hais tias kom peb kav tsij npaj phom khov kho khwv kho, nyob li ntawd peb cov phom mas yeej tua tau ob lag tshuaj ob lag tshuaj ntag. Vim tias yeej tuaj mus yos hav zoov ces yeej nqa tib co phom Hmoob ntev thaj tsam li ntawm rau dos ntawd ntag. Thiaj li tuaj mus tua tau tej kauv mos lwj npua teb ntxhw tej ntawd ntag. Ces npaj no peb thiaj li hais tias ua li no lawm ces kawg tau mus caum tus ntxhw ntawd tua seb. Peb ho tho ob tug kaus ntawd coj mus muag rau cov laus pav Suav thiab cov laus pav Nyab Laj muaj muaj nyiaj ntawd es seb ho tau nqi npaum li cas. Nyob li ntawm cov kaus ntxhw ntawd ces yog hais tias koj tau ib khub kaus ntxhw los yog kaus ntxhw zoo nkauj li ces nyob ntawm koj xwb, ib khub kaus ntxhw ntawd tsis laib nqi kiag ces yog thaj tsam li ntawm 30 choj kiag, vim kaus ntxhw mas yog yam khoom uas muaj nqi tshaj plaws li ntag. Yog li no thiaj li txawm hais tias sib sab laj tias kawg tau mus caum tus ntxhw ntawd, ces peb sawv daws thiaj li npaj khoom zom pes zaws ces tuaj mus caum ntag. Ntim mov es nra thiab si, yeej paub tias caum ntxhw ces lub neej caum ntxhw ces nej tsoom phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv uas ib txwm caum caum ntxhw los mus lawm, yeej paub hais tias yog ntxhw lawm ces caum txog qhov twg pw qhov ntawd li lawm ntag, thiaj li caum tau ntxhw. Peb tuaj mus caum tau ib tav su ntawd ces kuj yog tias caum tau ze kawg nkaus lawm. Tiam sis kuj tsis paub hais tias tej zaum peb tsis tau fiv nyiaj txiag xyab ntawv rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd, tej tsiaj loj xws li ntxhw mus rau tuj kum tej ntawd, los yog tej npua teb loj loj lawm ces yeej muaj dab nrog ncig los xyov ua li cas kiag li. Ces ob peb thiaj li taug tuaj mus tau ib tav su ntawd ces yeej pom tus ntxhw ntawd lawm ntag. Nyob rau ntawm qhov chaw ntawd ces txawm muaj ib tsob ntoo tsis tshua loj pes tsawg thiab ntxhov ntxhov tag kev nrho, tsob ntoo ntawd mas muaj muaj xyoob hmab kiag li ntag. Nyob rau sab tim no uas ob lub me nyuam dawm, ib lub nyuam dawm me tsawv tsawv nyob rau sab tid, ho ib lub ces nyob rau sab tim no. Txoj kab tus ntxhw ntawd yuav khiav los mus ces txawm yog teb ncaj qha rau saum ib nyuam laj qaum roob saum saud los mus rau ntawm qhov chaw peb nyob tim no. Ces kuv txiv txawm hais tias kom peb ob tug neeg nyob rau tim no tos tua tus ntxhw ntawd. Ho nyob li ntawm kuv txiv thiab peb tus hlob ib tug tub ntawd nkawd ho mus nkag tua tus ntxhw tid. Yog nkawd tua raug tus ntxhw ntawd tsis tuag li cas ces tus ntxhw ntawd khiav los ces kom kuv thiab tus kwv tij los yog tias tus tij laug uas wb muaj hnub nyoog sib ntsej nroos ntawd na, wb nyob tim no ces wb cia li khaws xyam loo lawm xwb. Ces ub npaj no kuv txiv nkawd thiaj li teb ncaj qha maub mas mam maub maub mus ze ze lawm xwb ntag, tshuav thaj tsam li ntawm ib lub qua tsev ntawd lawm xwb. Kuv txiv thiaj li rau hlo kuv txiv rab phom ncaj ncaj rau tus ntxhw ntawd. Nyob rau qhov chaw kuv txiv nyob ntawd mas muaj teb tsob ntoo ntim kuv txiv thiab peb tus hlob tus tub nkawd xwb. Kuv txiv thiaj li tib nyem kuv txiv rab phom nrov phaj tam sim ntawd ua rau hav yeem lug. Tus ntxhw ntawd ces ub ncho taub hau pes thi xwb, kuv txiv hais tias kuv txiv tuag ntawm qe ntsej xwb ntag. Thaum ntawd ces tus ntxhw teb khiav tom tod los mus ces kuv txiv cia li nthos nkaus kuv tus tij laug ntawd rab phom rov qab tib nyem tib phom nrov paj tam sim xwb ces tus ntxhw twb khiav los mus ti nkaus ntawm kuv txiv nkawd lawm. Tus ntxhw thiaj li los mus muab tus txwv nplawm tib teg rau kuv txiv mus teem rau tsob ntoo, ua rau kuv txiv zaum ntua ntuav ntshav dhev tam sim ntawd. Ho peb tus txiv hlob tus tub ces tig loo khiav lauj, vim ob rab phom muab tua tas lawm lauj. Tus ntxhw thiaj li tsawv nkaus kuv txiv tais ko taw muab tib fiav pov rhees rau tom ntej, ces tus ntxhw cia li khiav li lawm. Tus ntxhw khiav lawm ces ub, wb nyob tim no wb hnov qw qw thiab suab ntxhw mas ua vim ua vooj xwb lauj. Thaum no wb thiaj li khiav mus txog rau pob tim kuv txiv, ua li cas kuv txiv ces ntuav ntshav dhev ho nyob li ntawm kuv txiv ces twb tsis zoo yuav kiag li lawm. Kuv txiv kuj hais tau ob peb lo lus rau kuv hais tias kom kuv yog tus tub hlob ces kom kuv tsis tsim txiaj mloog mloog lus, qhia qhuab qhia tej kwv yau nyob rau tom vaj tom tsev. Nyob li ntawm kuv txiv ces tej zaum yuav tsis zoo lawm. Thaum no kuj yog tias peb quaj kawg nkaus ces muab kuv txiv ev los mus txog rau pob nraum roob sab nraum no xwb ces kuv txiv tau tab lub neej txoj sia lawm na. Lub sij hawm thaum kuv txiv tau tas lub neej txoj sia lawm, peb thiaj li tau rov qab muab kuv txiv ev coj los mus txog rau pob nraum zos. Thaum lub me sij hawm peb coj kuv txiv coj los mus txog rau pob nraum zos rau no lawm, Peb kuj coj kuv txiv coj los mus ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmos ntawd, tej muam yawm yij kwv tij neej tsa yeej quaj kawg nkaus, yeej tsis pom qab hais li cas rau ob tug txiv hlob tus tub ntawd, vim peb yeej yog tib pab kwv tij sib sib hlub xwb ces yeej tsis pom qab ua li cas thiab. Nkawd ob leeg thiaj sib pab sib pab koom nyiaj yuav tau yog ib tug npua tuaj mus tsa nees rau kuv txiv lub me ntees xwb. Yog li no twb tseg ncua txoj kev mus caum ntxhw los mus tau ob lub xyoos tom qab ntawd, ces ho txawm muaj ib pab kwv tij muaj thaj tsam li ntawm rau leej ntawd thiab, lawv ho txawm tuaj mus puag nraum qhov chaw uas peb mus caum tus ntxhw nraud. Lawv txawm tuaj mus laij hav zoov seb puas muaj ntxhw li cas thiab, vim zaum no lawv tuaj kam yog rau leej diaj, lawv tuaj coob heev lawm, lawv yeej tso siab kawg nkaus. Nyob rau ntawm lawv pab pawg ntawd muaj ib tug yawg laus muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 53 lub xyoos ntawd. Nws kuj yog ib tug uas rab phom vees tshaj plaws li thiab. Nws nqa rab phom ke ntev thaj tsam li ntawm 7 dos kiag, ntim tau peb laj tshuaj tua thaj tsam li ntawm ob peb nphoo tes tshuab ntawd lawm ntag. Yog li no lawv thiaj li tuaj mus laij hav zoov nyob rau xu no. Tus ntxhw kuv txiv peb muab tua ntawd los kuj yog tias tsis khiav thiab, nws kuj nyob rau thaj tsam qhov chaw ntawd thiab. Ces yog li no peb thiaj li, kuv pab ntawd lawv thiaj li tuaj mus laij hav zoov nyob rau ntsug ntawm no. Lawv kuj tuaj mus laij hav zoov tau kwv yees ob hnub ntawd ces txawm muaj ib tug kwv, nws kuj txawm rov qab mus pom tus hneev txhw tsuj dej ntshiab ntshiab nrad ntag. Ces lawv thiaj li los mus sib tham hais tias zoo li no lawm ces kawg tau mus caum seb caum puas tau tus ntxhw ntawd. Thaum no lawv thiaj li tuaj mus caum tus ntxhw ntawd ces lawv tuaj mus caum rawv nraim li peb thiab ntag, caum tau nkaus ib tav su ntawd ces tus ntxhw txawm rov qab mus noj zaub rau ib qho chaw lawm thiab. Ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li txawm hais tias tus ntxhw ntawm no tej zaum yuav yog tus uas xub tas los no kuv txiv peb muab tua ib zaug es tau muab kuv txiv ntaus tuag ntawd lawm. Ces thiaj li hais tias kom tsis txo siab thiab kom lawv li peb leeg mus nkag tua tus ntxhw ntawd, ho ob peb tug ntawd ces zov rau ob peb sab ces kaum roob ntawd. Ces lawv peb leeg thiaj li nkag mus ze ze tus ntxhw ntawd lawm, tshuav thaj tsam li ntawm ib lub qua tsev kiag lawm thiab. Ces lawv thiaj li hais tias suav ib nto peb thooj txhij tua tib phom xwb ntag, vim tua li no tus ntxhw kom tus ntxhw zaum tag nthi tam sim ntawd, los yog tias kom tuag ces tuag kiag tam sim ntawd. Lawv thiaj li suav ib ob peb tib txhij phom nrov paj tam sim ntawd ces tej zaum tus ntxhw ntawm no raws li muab xav los mus rau tom qab no, tej zaum nws muaj dab los yog tias yeej muaj tus tswv kav nws lawm yeej tua tsis ua cas li. Ua li cas tam sim ntawd xwb ces lawv pom dheev tus ntxhw qhov muag liab ploog khiav ncaj qha tod los mus xwb ces nrov nphoob rau tus yawg laus uas lawv coj tuaj mus tua ntawd ces ntuav ntshav dhev ntawm av xwb lawm. Ho nyob li ntawm ib tug uas nrog mus tua ntawd ces tus ntxhw tuav nkaus ko taw tib nplawg cog nplawm qav xwb. Ho ib tug ces tus ntxhw ntawd tus txwv tib nplawg raug nws ya ib tim mus pov rhees rau tom ntej, tus ntawd txawm cia li xab los kiag lawm. Ho nyob li ntawm tus yawg laus ces tus ntxhw cia li los muab tsuj lauj, tus ntxhw muab tsuj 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 ces tus yawg laus ntawm lawv pab ntawd txaus taw tag lub neej txoj sia kiag tam sim ntawd. Ho ib tug ntawd ces kuj yog tias raug tus ntxhw ntawd muab nplawm nplawm tuag kiag lawm thiab. Ces thaum ntawd tus ntxhw nws txawm cia li khiav lawm. Thaum tus ntxhw ntawd khiav lawm ces pab tim no mam li tuaj mus txog. Tuaj mus txog ces tuag peb tug lauj, lawv thiaj li tuaj mus saib saib na has ib tug ces kuj yog tias xab laus los yog tias tuag ib tsig xwb, ib pliag zoj li thaj tsam li ntawm 20 nas this ntawd nws mam li rov qab xeev los. Tiam sis nyob li ntawm tus rov qab xeev los mus ntawd ces lawv tom qab no ces cia li los mus ua ib tug neeg dam tes dam taw tag li lawm. Vim thaum tus ntxhw muab nplawm ntawd ntshe tus ntxhw siv zog nplawm dhau lawm, ces pob yaj tes pob yaj taw tawv tag li lawm. Lawv thiaj li tias, Ub, tuag kam yog plaub ob leeg tiam ces lawv plaub leeg xwb lawv kwv tsis tau lauj. Lawv thiaj li tau ncaj qha rov qab los mus pob nraum zos no, los mus hais kwv hais tij tuaj mus nrog lawv ev, coj los mus ua dab ua qhua tag lawm. Thaum lawv coj los mus ua dab ua qhua tag ces twb tau ntev twb tau thaj tsam li ntawm ob peb lub xyoos tom qab ntawd ces txawm muaj noj muaj haus ces sib khiav ces mam li sib tham sib tham ces mam paub hais tias lawv rov qab mus caum tus ntxhw kuv txiv peb mus caum ntawd ces lawv txawm tuag ob tug lawm thiab. Nyob li tus uas yog yawg, tus yawg Vam Suav los yog tus txiv hlob Vam Suav no, zaj me dab neeg kuv dab neeg Hmoob muab tham los mus xaus tso tseg rau qhov ntawm no thiab. Yog li no vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej yuav soj qab tos koom mloog zaj dab neeg los yog tias lwm zaj yuav los tom ntej no thiab ua tsaug ntau.